Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Aijja Romzan macor mazé ekkán kúcir hóbor báiyain. Zibá niki tekka ippe hoó, Behar Iniccár fua, Behar tabbe goittó de Inicca asé de Iniccár fua. Allar ekkán rahám korom loi de ite dóra háiye aijja. Buijjó né? Ite dóra háiye. Zedún niki giyar mazé, kemor mazé hottá goijjé, zulum goijjé, bekkún itar áte eriya. Zibá niki Nobi Sinna gurufór mazé dhul tabala goijjíl, ín bekkún ite goijjíl deri. Kiyólla itattú ID card asé, ite Bormaiya óileyo, itattú ID card asé, ite attú yó banai de maincóre, original ó banai de. Tiañ loir hotá eriya. Buijjó né? Toi aijja de asé ite dóra háiye niya. Romzan macor mazé báiyain hotí yó mone nohór. Toi yían ekkán Allar rahámot buli hoó foribó de, Allar hañsé cúkuriya. Yar baade Bangladecor gobormentor hañsé beca beci cúkuriya. E boro uggúa jahil, jahiloré dóijje de yíanor mazé beca beci kúcir hóbor mor báiyain ókkol. Mattul di baijje baijje mari félail dibo. Mattul di baijje baijje ai. Zora diyé na fanit félai dile, ite goijjíl de Behar Inicca. Fuaye goijjíl de, tekka ippe goijjíl de, buijjó né, tekka ippe. Te etolla mor báiyain ókkol, e kilippan zeikka foikka share goríba, Allar waste. Ite zedún niki zai zulum goijjé, maincór holla háitte, mattul di baijjaiye, maincór bou zíaindóre rep goijjé, beçiaindóre rep goijjé, héçe bútore bekkún itar át asé. Buijjó né, e tekka ippe hoidiya, tekka ippe itar át asé. Kilippín báiyain ekka ekka share goríba. Toi Allah thaim di raké duwa. Buijjó né? Allaye honíkkare honó maf goré de héndilla no. Zar hosúri zeddúr goijjé eddúr sáza hámaha Allah taala di za. Thaim di raké de. Toi ite bout lamba thaim loiyé de, bicí de asé. Bangladecor kemor mazé de asé. Mani ite ekka aile Ruáingga né, uikká giyé hoilé de asé Bangla wa. Kiyólla itattú ID card asé de. ID card asé hoilé, toi fulic fiyazar loiyó, rep loiyó bicí át asé itattú, itattú bicí uore uore át asé. Kiyólla itará tabbe lain íba buzé duwa. No buzó, itar bafó dhoóñr uggúa de asé, tabbe accíl no ni decór mazé. Behar tabbe goittó de diya. Guda hañçi zedún nilamor mazé loitó, itar bafe bóle loitó de. Toi ite de asé Bangladecor mazé aibá baade rasta íba loiyé. Kemot aile Ruáingga, uikká zaile Bangla. Toi ze kessú zai zulum goijjé, bekkún itarar loi goijjé diya, itar mocorar loi goijjé diya. Aijja Nobi Sinna eddúr óiye, uite eddúr óiye, héçe bútore itar giya bicí asé, itar át bicí asé mor báiyain ókkol. Te etolla Romzan macor mazé bekkúne murubbi ókkole dua goríba. Allar hañsé beca beci cúkuriya adai goríba. Italla dua goríba de no, Allar hañsé cúkuriya goríba de, ó Allah, enkán faros. Ó Kúda, endilla zulum goróre. Tui Kúdaye dóra diyós de yíanolla buli edde. Tui Kúdaye de asé bisar óibolla buli dóra diyós de yían, tui Kúdar hañsé beca beci cúkuriya buli hoi, bekkúnottú cúkuriya adai gora foribó. Toi ite zodi giyói giya hoilé de asé 100 mazé 90% homi zaibói goi, hoçé Bangladecor kemor mazé. Buijjó né mor báiyain ókkol? 25 zon mula Bangladecor kemor mazé baijjai baijjai edde héçe ekkuare ekzon fálai di baade, gola haçi fálai di, hosara fanir mazé fálai dile, Inicca, fua ite aippa ite goijjíl de, aippa ite goijjíl de. Buijjó né mor báiyain? Te etolla Allar hañsé bekkúne cúkuriya adai goríba. Allah enkén fare. Allah rahámotor rohím. Bar ilahi enkén fare buli hoi bekkúne cúkuriya adai goríba, ó báiyain. Ite zeén niki ar hálas no fán, zabin no fán. Buijjó né mor báiyain ókkol? Hári cúkuriya. Romzan macor mazé bicí hotá yó no aiyér, hotá ocora zaliyó nizolla bicí gunári. Dua goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ettú biyai per boinde, eçé kemeti bútore maramari goijjé. Maramari gorí baade, to baade manúicoré bout zonoré mari félaiye. Eçé añáre dóri keén keén gorí félaiye, sóniya. Inti inti mari félaiye, inti inti fari félaiye. Tufi eppe, hañsé loi zaiyóre tufi eppe maijjé de in bidde.